Liuz nyanc nzunc maiv ga'likv ga'likv, mv nyanc benx. Kuv daaih nyanc ga'likv ga'likv nyanc jienv mangc gaax. Mangc gau mv buatc mi'aqv, ga'likv ga'likv nyanc gau mv buatc mi'aqv. Nyanc mbiauh dorn nyanc diqv dien dien hnangv. Little bite, small fish take the bait, so I have to put new bait in there. Keep my eye on. Thank you. Maaih deix nyanc diqv dien loh. Mv nongx nongx nyanc aqv, mv gengh nyanc benx aqv. Gengh nyanc nongx nyei mangc gaax maah. Mangc jienv mangc gaax oc. Mv buatc dorngx loh. Recording. Yeah, this is my friend, John. So we know each other long time. So today we meet each other fishing. So they're gonna leave from here to some place, but we don't have nothing yet. So I think they go over there, maybe they get big fish. Yep. They gotta call me. Okay, thank you. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you, thank you. Diuh dongz loh, ninh ga'ningv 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 mangc gaax. Dongz loh. Dangh mangc gaax ninh ndortv dorn fai hnangv lorqc. Kaengx maaih hlo, kaengx hlo. Dangh mangc gaax ninh nyanc longx deix fai mangc gaax. Dongz aqv. Dongz jienv. Mangc jienv mangc gaax. Check out, you buy a little bit. Little small fish, I think. Ga'ningv ga'ningv nyei loh ninh. Ov, meih jiuv, daaih jiuv liuz hlaang ndaanh nzengc njiec ndau daaih guangc jienv ndau. Dangh mangc gaax, daaih hlo dauh nor daaih ndaangc daaih lorqc. Daaih hlo dauh nor ninh daaih gux gux njiec lorqc. Dorn nyanc, yietv norm nzung, nyanc norm nzung. Jangv janx nyei nyanc nzunc seix gauh lorqc. Yie bungx guangc daaih hlo deix lorqc. Nyei namx deix nyei lorqc. Daaih namx deix lorqc, maiv zoux oix daaih, daaih hnangv nor. Div jienv. Nyanc jienv loh janx nyei ninh, zanc ken jienv lorqc. Aav, mv buatc loh, mv buatc, nyanc seix nyei. Ndutv mingh ba'lauc, mv buatc mingh. Ndutv mingh ba'lauc. Maengv ba'lauc. O, yiem nyei lorqc, faix. O, faix gau. Big fish, that's a nice one, yeah. That's good, lorqc. Oh, nice one. You catch one, okay. That's a beautiful one. Yeah, yeah, yeah. Nice one, nice one, yeah. Diuh naaiv nyanc loh. Da'neiv, da'neiv deix aqv, diuh. Mangc gaax daaih hnangv nor. Naaiv mbuo maaiz lorz duqv qaa daaih kuangx jienv qaa mangc gaax. Jangx mv jangx ziux jienv kuangx qaa wuov, bun mbuo mangc. Daaih yie diuh nzunc yie daaih kuangx jienv, ziux jienv oc, laengz zingh. Yeah, I see. Recording right now. Oh, that's nice. Duqv qaa daaih wuov. Qaa yiem gu'nyuoz wuov. Zorqv qaa daaih kuangx jienv zoi jienv, buatc dongz mi'aqv, dongz dien mi'aqv. Dangh aengx mangc gaax oc, laengz zingh.